fyrstu mannskirnar settu stað á Ísland á 9. öld mætti þeim landi mótun. Jörðin skalf, eldfjöll gusu, vindur og sjór slípuðu klettana. Náttúran var lifandi og kraftmikil. Landi var fullt af vættum. Álfum, huldufólki, tröllum, dísum sem bjuggu í hverjum hól og hverju fjalli, á og fossi. Hinir nýju landnemar vissu að eina leiðin til að búa í þessu landi var að vera í góðu sambandi og vináttu við vætti landsins. En þegar mannfólki raskaði ró vættana voru kallaðir til sjáendur sem gátu talað á milli mannheima og heims vættana til að koma á jafnvægi og laga skaða á náttúrunni sem mannfólki hafði unnið. Mannfólk og vættir gerðu með sér samning að vinna saman. Mannfólki myndi gæta landsins og vættirnir gæta fólksins. En tíminn leið og mannfólkið braut samninginn.